Jamaica Independence Day. We saving our own life. Al di tempo cu nos a habri 7 aña pasa, tur augustus nos ta celebra Jamaica Independence Day. Anto nos ta aki na, nos ta sera restaurant, nos ta bende cuminda nan special di Jamaica, hunto cu banda, cu celebracion pa mucha, dus nos ta haci tur aña. Hopi bon. E ta algo cu tur hende ta look forward to. Tur aña nan ta bin hunto pa celebra e dia aki na Aruba. Dus Hey, what with so much trouble, so much trouble, so much trouble in the world. Si, e cuminda nan nos tin di mes, nos tin mannish water, cu ta goat soup, nos tin jerk chicken, jerk pork, curry goat, curry chicken y di mes oxtail tambe. Cu di semper trece nan hunto. Pa nan sa cu tur aña, nan tin un lugar pa bin hunto y pa get together, sinti nan mes na cas. Tur ta artista nan local cu nos a trece durante dia. Nos a cuminsa di 2 or y merdia te 10 or di anochi straight. No, well, nos djis kier tur hende hunto. Nos kier pa tur aña nan bin hunto, have fun, disfruta, celebra. Because everybody enjoy, they enjoy themselves that you know what you see, but you know that how you don't know already. Everybody just look at it because it have a band, it have a real scene, it have a bar, it have a everything. But they know that how you come and really see everybody just enjoy themselves that you see because we you know that how we buy O'Neill and then know that how we can already see me, right?